Tatengaru zirumika osakamba konkhani khuzana ndi Chimwendo Banda anazunguza ru parliament watulukira ka zikuoneka ngati finally Tsopano Wazitolera manyazi onse aja atha Tsopano ayamba kugwira ntchito, which is good. I think bravo mukuyitha kwambiri. Koma watulukira pa nkhani yotani akuluakulu kwakhala kuyenda nkhani makamaka ku parliament masiku awawa, nkhani yokhuzana ndi kunena kuti akutitu aphungu a nyumba ya malamulo akukambirana kuti asinthe lamulo lokhuzana ndi CDF, ndalama zija zimene zimakagwiritsidwa ntchito kutukula madera athu, zimene aphungu amakapempha ku parliament nkupatsidwa, akapatsidwa ndiye kuti akatukule dera la kwawo. Akuti pali malamulo ena ake amene samayenda bwino enda kufunika asinthe. Malamulo ake ndotani kodi? Tuonere kaye limodzi apa, kenako ono tikaonera limodzi choncho tizapitiliza fotokoza kuti nokotino malamulo ake ndotani. You cannot be called a representative of the people when you cannot represent them in helping them to get the development they need at constitutional level. What is representation if you cannot represent them at council level and decide what must happen in the constituency that we are chosen and elected? What is representation, Right Honorable Speaker, if representation means only coming here and say, get the 5 billion and do whatever you want to do, I will not be able to see and even have something to say over those resources. Imagine. Right Honorable Speaker, I'm here with some knowledge that the nation has been brainwashed with news that members of parliament abuse resources. And that's what has taken center stage. There are even some that have commented about this, even without knowledge. Let me be honest with Chabwino mene taonera pamenepo hayi tingotanthauzirabe mwazangu changu pajatu ife timayimenya choncho pano Malawi Trends kutanthauzira. Akunena kuti iyeyo ngatino member wa parliament, ngatino phungu wa nyumba ya malamulo oyimira dera lake, akufuna azidziwa zimene zochitika mu dera lake. Ndalama zimene wazipempha ku parliament zikafika ku dera lake akufuna azidziwa, zikhala ndi mphamvu yomanena kuti ndalamazo ndizo tapanga ni chonchi apo muzipanga chonchi. Kumphika koma kapanga ziganizo zonena kuti ndalama zafika zakudera lakuti tikufuna tipangire chitukuko nde mukagulire matumba mwakuti kampani yakuti ende ngakapanga choncho mukakugula tsiku lakuti malisida akazayende motere ntchito zikayambike motere. Iyeyo azingatino mphungu wa nyumba ya malamulo azikakhala nawo kumphika kumeneko. Izi zikodi zotanthauza chani? Of course wakamba kusuzonena kuti chifukwa chonena kuti amalawa ambiri samadziwa kuti ndo zinthu zimayenda motana, ananamizidwa kumphika kuja ene kulibe. Apa anthu akumphika kuja apanga zolakwika, koma ndalama zija ndinakazipempha ndineyo. Ndiye kuti no zikalakwika dzina lokaipa ndilaire ndabanda lamba ndicho siyene ndalama zija olonkuziona komwe sinazione kuti ndalamazo ndizi sinaone kochena chonse kwa kutita komulomo sinathira komulomo nango panga ukatenga ndi anthu amaona ngati mbava ndineyo siyo ineyo sinabe abanda anthu amene amakapanga zinthu kumphika kuja. Lamulo lake ndilo limene limene tofuna yati fotokoze bwinobwino kuti I think timvanepa apapa kuti nafenso timvesesete. Akukamba zonena kuti phungu wa nyumba ya malamulo ndela mwanomo akapita ku parliament kuja, iye ntchito yake ndikukangotenga ndalama zija basi. Ene ndalama zija samazitenga ngati zimakafika m'manja mwake kapena chani, amanguziro zo ndalama atakutumizirani basi, koma ndalama zija zimapita nonso pano ku district council consolo, ndekuti ku Lilongwe district council, kaya ndi ku Blantyre district council, kaya ndi ku Nzuzu, kaya ndi Zomba, kaya ndi ku Chikwawa, zimakafika kuti no ku district council kuja. Aja district council aja consolo aja sopano ndekuti notu zachokano mwandale ino sopano zakafika sopano kwa anthu ogwira ntchito mboma sopano ma civil servant sopano zikafika umene kuja ndikumenera amazitenga talandira ndalama zisopano tikuzitume akuti ndalama zero akuti ankati afuna pangire bridge kwakuti okay bridge imeneyo tengani ndalama zawo ndizi, ndalama zindepa ndalama izizi ndi 200 million ndi 200 million imotengepo ndekuti no 50 million taitengani taibakashirana apa ndekuti tigawane ndekuti no 150 utapita mukagulire majeni mukagulire cement apo mukagulire kwale mukakamenya choncho mupite koda amene akamange ndi chani akuti achaje zingati ino amene wakutha kudulisa kwambiri tauzana iwe ase you contract iwe atikapeza ruwina tapanga zonena kuti upange utsitse zinthu ukamange zinthu kukapanga ziganizo zamapanga ndi anthu amene aja ogwira ntchito ndekuti ku district council aja osanena kuti no uyuyu member of parliament MP
iye amakhala kuti sizikumukhudza sadziwa china chilichonse mwayiona izo chezo kumamangidwa iye basi wangubwera zinthu zamangidwa ona zinthu zinaso sizinalongosoke kumano ndiye kuti analibe mphamvu kumene kudzako zoti nomwena akakakhale nawo kumpika kuja koma akapanga ziganizo kuja ndakunena kuti tikufuna lamulo limene lili lichoke lonena kuti tsopano no theory kakhale ni mphamvu zonena kuti tizitha kukhala nawo kuchani kumpika kuja takakhala nawo kumene kuchako ndiye kuti pomapanga ziganizo iferi zikakhala ndi pamenepo ngati ndalama ziyafuna zikhotesa tizikakhala zono ta inu mukhotesa ndalama amalosa tozala ifero satinuyo ndalama msazikhotese pange zotere tathamangisani zinthu motere dala zikakhala ngati aliso ndi mawu awo kuti no kumene kuchako chifukwa mawu awo aja kunena kuti ndi mawu amene amayimira anthu amene anavotera aja ndawo mabziko zonena kuti amene akapanga ziganizoyo mkamfufuze bwino district council ko siyasamakhala constituency imene yoyo ine ndi civil servant amagwira ntchito mbomamo amagwira ntchito namachokera mboma limene lolo koma samakhala constituency yake simeneyo ndi apanga bwanji ziganizo za constituency imene ino sikumukhuza zadera limene silake sonkomwe muyembe zapanga ziganizo zolongosoka ife tikwena tipitise mawu anthu ochokera kudera lathu lija tikwena zikhala nawo ma meeting amene achawa tizikhala nawo involved imene ndalama zikuyendera tikamatero ndi kuti zono zoro I think ndalama zikulongosoka sizikulongosoka tizipanga trace bwino ndi kuti zinthu zisizibedwa ndalama zikabedwa zomwe zikutanthauza ndiye kuti no ngati no phungu a nyumba ya malamuloja anali kumpika komwe kuja ndalama zikabedwa akamalozedwa zala kuti phungu wa bandalama ndi zikhala zoona kuti ndi zoonadi wabadi ndafa kumpika kuja anali komweko ndiye kuti imene amana utatenga 50 mita ija muyika apa muyibaka shile apa ndiye kuti iwo zimatani zimamukhuza fa ndiye kuti nayenso anapezekora analandira kosuka ndalama kake mwaona ndiye kuti na aziro zida kuti no ni mbava muchikona osamanena kuti no phungu ndi mbava chonsecho kumene kuchako sizimankhudza mbava zili no ma civil servant amene akugwira ntchito kumene kuchako ku district chane council kuchako tisinthe ziti zimenezo ndi akhalako limbanabe akuti ipite kaya kakambirane kaya kaakuluakulu achang'anira za malamulo kaya I think kaya zimakhala choncho zikatero ndiye kuti no ku parliament kuli komiti za malamulo kenako no ikatero ikalowano ndiye kuti mutani ikalowano parliament kukambirana ayisinthe no ngati lamulo akalisintha lamulo basi ndiye kuti mwina akhazikitsika pa president akalisayinira ndiye kuti zikutanthauza zonena kuti lamulo lija lasintha aphungu azikhala ndi mphamvu imeneyo makakhala nawo kumpika kuja tekakambe zotana apa of course Chimwendo Banda wabwera which is good I think zomwe akuyankhula zinthu ndizoona zimene aphungu akufuna kupanga ndizoona ndi zinthu zofunikira kwambiri ainu ake adera azikhala nawo kumpika kokapanga ziganizo zokhuzana ndi dera lawo osati no okapanga mndu wakwina kwake nchifake zinthu ndi zimapezeka zikusokonekera fuwa ndiye kuti no kumene kuja akamazikhodesa kaya akamaphika mafiga onota apo tangolembani motera sizinapanga kuti tatenga lisiti la fake iwe ase ulembe kuti apa ndalama katundu ndalama mwakuti chonseyo ulembe katundu ndi wa 100 million koma katundu ndi wa 80 mita ndiye kuti 20 mita ayo tikubaka shile palisiti patangolemba po 100 million chete panga apa ndiye kuti no pa 20 mita apo ineyo ndikupasapo mita untu ja lisiti kungolemba lisiti kokhandira ndi 1 million walemba lisiti amwene mwaona zeze zimakhazi zitika mwana kuba corruption ja then ndalama zimakhazi kubedwa motero kumana ino akaja akhala kumpika kuja akhala tikuziona atani ndalama zathu zimenezo ndalama zokhuzana ndi dera lathu izo tikuziona zikakhala ndalama sizinachitika ziri kukonda kuti nesazandivotera inu musakhotese zenepo ndikuti accountability kagwirako transparency ndikubwera ndikuti mwina mwake zingachepeseko chinyengo I think ndi point yabwino kwambiri kuti bwino akapange zinthu ngati zimenezozo nde anthu ambiri ife kuti amala ambiri ife tinangosokonekera kumana kuti aphungu ndamadya ndalama chanu of course ndalama mmadyabe sizoti simmadya we know ndalama mmadya kaya mapanga motani koma mmadiru mababe ndalama mwanjira ina yake muziwabe njira zakezo ife sitingati oziziwa muziziwano kamababe ndalama komabe I think kumbali ndiye kuti takhangati tatsekulirwa komirwiri kunena kuti atalisa phungwa ndone kuti okay kodi zimayenda chonchizana na local development funds asiti maziwa CDF iso pandarani taiziwa muli maganizo pangani mene ngati muli nawo haikene mu comment section kwaikaso molemekeza maganizo anzathu akuti